Амматааҕы лицейгэ Ийэ дойдуну көмүскүүр охсуһууга дьоруойдуу охтубут Александр Сысолятиҥҥа анаммыт Дьоруой паартата баар буолла. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт салгыыр. Амматааҕы Леонид Киринскэй аатынан лицей Бүтүн Арассыыйатааҕы Дьоруой паартата бырайыакка кыттыһан, бу күннэргэ Александр Сысолятин сырдык аатын, кини хорсун быһыытын үйэтитэр, ыччакка патриотическай тыыны иҥэрэр сыаллаах Дьоруой паартатын оҥорон туруордулар. Бу бүгүн биһиэхэ парта, герой партата арыллыыта буолла. Манна улаана биһи геройбут Александр Юрьевич Сысолятин аймахтарын ыҥыраммыт, кини олоҕун-дьаһаҕын, геройскай подвигын туһунан оҕолорго, начальный класс оҕолоругар сырдаттыбыт. Тэрээһиҥҥэ дьоруой эбээтэ Светлана Николаевна аймахтара бастакы учуутала кыттыыны ыллылар. Саша кыра эрдэҕиттэн детсадтан ыла боевой дух был у него. Детсадка эмиэ дьэ ити патриотизмҥа наһаа үөрэтэллэр этэ. Ону ити Советская армия диибин былыргылыы. Онно туох строй маннык строевой хаамыыны оҥорбуттарыгар кинини пограничник буолаҕын, онон кааската атыылаһаннар маамаар диэбиттэр. Ону кааска атыылаһан дьэ кэтэн хаамыы бөҕөтө. Ол кааскатын дьиэтигэр аҕалама олох арахпат, онтуйун олох военнай туохха олох сыһыаннааҕа биллэр эбит. Уоннаттан мин сиэним ити бэйэтин дьонун дьонун туһугар, ийэ дойдутун туһугар итинник геройскайдыы охтубута мин киэн туттабын, улаханнык аһыммытым. Дойдубут туһугар олоҕун толук уурбут хорсун байыас Александр Сысолятин эр санаа уордьанынан икки төгүллээн наҕараадаламмыта. Маныаха Дьоруой паартатыгар олорор чиэскэ оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрэ тиксиэхтэрэ. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.